Аспорт арҿиара, уи аларҵәара, аҿар адгылара рыҭара уҳәа ирацәоуп амобилтә еимадара Аҟәафон имҩаԥнаго аусурақәа. Убас зхы иақәиҭу ақәԥаразы ЦСКА клуб аспортсменцәа ԥшьҩык Осман Кураглы, Инал Џьапуа, Георги Адлеиба, иара убас ақәыԥшцәа рыбжьара зхы иақәиҭу аиқәԥаразы адунеи ачемпион Асланбек Гәарамиа есымза амобилтә еимадара Аҟәафон аҟынтә астипендиа роулоит. Иахьатәи астипендиа Аԥсны иқәыԥшу ақәԥаҩцәа ирзаҳгеит. Ҳара гәык-ԥсыкла ҳгәыӷуеит, абри ацхыраара дара рхы идырхәоит ҳәа, нас ҽнак зны Аԥсны аҳәаанырцә адунеи аҟны ахьӡ ҭыргоит. Инал Џьапуа аспорт инапы алакуижьҭеи аашықәса ҵуеит, уи аамҭа иалагӡаны иааирԥшхьоу аихьӡарақәа маҷым. Аҟәафон иҟанаҵо ацхыраара ҳара ҳзы акраҵанакуеит, аԥхьаҟа иреиӷьу лыҵшәақәа раарԥшраҿы ицхыраагӡа дууп, иҳәоит Инал. Алҵшәа сыԥшхьеит, Европаҿы аҩбатәи аҭыԥ згеит, адунеи аҿы ахԥатәи аҭыԥ ааныскылеит. Ус аҷкәынцәа рацәоуп ара зҽазаазҵо, иқәԥақәагьы убыс ибзианы иқәԥахьоу зхы аазырԥшхьоу. Сынтәа зхы ааирԥшит Пандариа Баграт ҳәа, уигьы аҩбатәи игеит Европаҿы. Аҟәафон ацхыраара зныкымкәа иҳацхраахьеит, урҭ ирацәаны ацхыраара адырԥшхьеит. Убасгьы иҭабуп ҳәа раҳәар ҳҭахуп, Аҟәафон иаҟарҵо ацхыраара еилаҳкаауеит. Ҳгәы иаанагоит, аԥхьаҟа иаҳа еиӷьу аҿырԥштәқәа ааҳарԥшқәоит, еиӷьны ҳақәԥалоит ҳәа. Амобилтә еимадара Аҟәафон аҿар рыцхыраара иазҿлымҳауп. Ҳара ҳхықәкы маҷк иадамхаргьы, аспортсменцәа ргәы ашьҭыхра ауп. Дара реихьӡарақәа рҿы ҳлагала ахьыҟоу ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнак Асҭан Барцыц. Сынтәа иазаҳкит абас еиԥш иҟоу, ус иаҳар ҟалоит астипендиа, ацхыраара лаҳҭоит иқәыԥшу атеннисистка Амина Анԥшԥҳа. Лара Америка аҟны уа дынхоит, еиуеиԥшым атурнирқәа аҟны лхы алырхуеит. Даараӡа ҳгәыӷуеит ларгьы сынтәа ирацәаӡаны амедальқәа, акубкқәа илгоит ҳәа. Абри зегьы, абас еиԥш иҟоу ацхыраарақәа ҳара ҳзы уи даара акыр аҵанакуеит, избанзар ҳара иаҳҭахуп аҿар уаҵәтәи аԥеиԥш лаша рымарц азы. Амобилтә еимадара Аҟәафон аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп аиԥш зеиԥшу аусқәа рынагӡара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.